bwrwi obo. Mar khe se naithok tong blesa. Bwa, thas no bwrwi khe. Thom di. Oh, tonga, tonga da. Mo nwng phaina nagi kisa, masa bwrwi laithong pura naithok ma khe. Nwng ba sisini bono? Sobo, bo bwrwi bo. Bwsa kuphur khe khanai bo colour rijak. Ang bo mung khe maya. Hai bono nwng phaina kisa agino laithang bo. Obo pili pika se khna bo. Sido obo phano nwng mano. Nwng khai bono toi rok se kwlai na bwle. Bini boyos 30 kasa kasi wngkha. Ani ama ni soman hai se bini boyos. Are bo boyos gana phano bo naithokjak sukha hai se. 30 bosor phano se chwrai hai khe se nuk bwle ang bo bono. Thut kobor. Nwng o sikri bwrwi chwng nwng chaga tong. Bini chala tongo. Bui sai mankhe pore chwng lachima sijaknai chwng. Tho akon thanglai sino. Tho. Serek serek khe halok manjuma kwnwini bising kiyok thwng. Rotom drop sikho chini swmaile teisa yarwng ragra thwng. Kha serem ta Pa, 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 pa. Ani singer. Miya horo gan chamani pandra bo bahai wngkha sa. Miya horni rwchapmung panda to kaham no wngkha. Tamo achom saka phaina nangkha le. Tamo bo twi saka de. Nwng le saimaya de ani tini birthday. Saimaya bwle. Ba, nwng le gan rwchapte rwchapte sa ani birthday sudu pok thang bai khiya. Actually, gan rwchapte rwchapte o mai no rwchapmung mang se habwi tong sio. Aboni bagwi no nini birthday rok nang pogwi se tong sio. To nwng sai rikha, tamo muitu mankha. Sariko ang nini bagwi tamo gift dona sagra di. Nwng tini ani birthday o kuno gift dona naiya, nwng gan simi se rwchai phai di. Do, hwnkhe bo rwchap phai ta. Nini bagwi ang tamo gan rwchapnai. Happy birthday to you. Happy birthday, Lipika. Happy birthday, dear my Lipika. Happy birthday to you. Ang nono tabuk super special gift rina muchung, nwng nana da tabuk? Tam gift ba? Ang nono kiss kaisa rinai tabuk. Thur kobor, tobo borok kiss san tongsa, sariwa rwano je nangmani. Hamjakma tamo lachinai hino, buini swkango ang nono kiss ri mano. Thur biyang biyang kok sari, sari phari ata o. Dakti dakti phaidi, tamo salai tongkha bo, buini slai bara lai ma bo pa, pa. Time rok baji tongkha, 4ta rok, tamo sokpaiya khu. Dada, ako tonkha. Ma, mo chwrai tamo sa naisi tongkho ano. Ta naisi nokha sa petwa. Ang nono belai naithokjago. Ang nwng bai kok rok bo sana muchungo. Insta rok bo nono ang follow khaijak, like rok bo khaio ang nono. Oh, hai se, follow khaimani ma hambai. Nwng khe saboni bwsa wngkha sa? Ang Khandai ni bwsla se. Khandai ni bwsala? Kisa phano bupha bai soya bwle. Thansi dorani. Nwng ano toi se kwlaio, toi, toi. Hai phano ang nono like khlaio. Ang nono haba hamjago, like bo khlaio. Thana rani lachi haibo bosoro sai tongthai. Nwng jepha sai tongna lachiya. I love you. Oma, chwrai chikon thana hamjak hin samale man somano no. Baba. Tamo? Baba, ang nono kaisa kok sanai tini. Tamo bomtwi kok ba? Norok da ano chwrai simi je ang muchungmani, je ang hamjakmani rwino tongo. Tini ang nono teisa kaisa kok sanna hwnmani. Sari da tamo kok bomtwi kok rok ba? Baba, ang kaisa manwi no belai chajak tongkha, norok ano omo manwi rwi da manno. Tamo bomtwi manwi? Nono cherai phangin simi je sanma je riwi tong. Nini bagwi nokha saka nathuk rwi phano thangwi riwi nai. Nukha kwthang tongkho bwle. Tamo bomtwi manwi ba sari dano. Baba, omo kok khe hai si ang kaisa borokno chajagwi tongkha. Tamo? Tamo ba chikon bwrwi rok de chajak tongkha no porinani jora rogo. Tam baba, nini ma sama hai de tamo bwrwi rok de hamjak tongwi tongkha nwng tamo? Babu bwrwi no. Boyos si kabar wngya kho nini tabuk, borok bwrwi bwrwi. Kisa pori gari ta. Ang boyos boyos saimiya. Ang nango. Ako no bwrwi le sabo wngkha ba, norok aswk kobor khai tongni kha. Bo Katrina Kaif baba. Babu, obo kunu Katrina Kaif buya omo. Omo twi Lipika se, ang bono belai khe chajak tongo. Ha? Tamo, tamo wngkha babu, tamo wngkha? Bagwi di, twi nai khe thani. Tamo wngkha babu, tamo wngkha, twi, twi, twi. Tabuk pran thang amo. Ba chikon, nwng o Lipika no da hamjak tong? Bini boyos bwswk saijak manno? Nwmani soman bwrwi no nwng bahai khe hamjak mankha? Nwng tei bwrwi nukjak liya da duniya o? Ha? Babu, hamjakma jaga kunu boyos bai hamjakya, bwkha bai se hamjago. Ang bono bwkha bai hamjak tongkha babu, norok ano salai se ma rwnai. Lachiya rano, o kok no kok, o kok kok sana na. O Lipika bai kaijak khe nwng nwma bai kaijakma soman ching ble abo. Nwng o Lipika ni kahini nono ang oro sai khna rwmano abo. 15 bosor siko yang khlai naidi bwrwi bwrwi. Pora rok nosto wngbai nai kha nini. Nogo do borok tongbai, o Khandai. Khandai. Sabo wngkha? O, nwng da? Tamla? Nini bwsano soiga tolmaya da, biyang biyang borok number mangoi WhatsApp text khaio. I love you hino, kaijaknani hino, thikhe tolmaya da. Hinkhe ba kairiwano ta nono ani bwsala bai, ani bwsala decision naharmani onek se kaham. Obo chwng kaham khe no saimano. Jemon buma bupha bwsala bo mohaino. Ei mora jwngma, tam biyang biyang kok sai tongsa. Nini tongmung khe bui saimaya hai ma tongta na. O thabo choron tong nono nana no nana ya. Nijini sakang chinta khai naidi. Nwng bwswk no oro bodnam khai tong phai tabuk. O, tobo khe amtwi khe sai tong kho, tei waisa malai khe nini bwsala bai juta kochok thapra nani, Facebook rogo saro nani. Oboni bagwi no kebo bai najakya, sikla bwrwi chukraui tongo, thapla nangnai ma roni kutul di. Ba, bwsano thapla nangnai ma sai tongmanle, bai khe nangnai ma nini bwsala bai thikhe ton di. Bini swraimung chini sagurok nang di nang no. Thu, o bwrwini swlaimung o kiri tongno, sutu mutu swlaimung. U sadhu rok bairagi rok swlaima se ang sago nangya. Ang si Soni Dev. E borok swlaimung nangna tongsa, nukhe Kali Dev. Ani langma sini, ani sanma bono, wansukmung bono, khatangma bono, chajakma khatangma langmani sini. Oh, mohai gan rok rwchapkha hinkhe. Bwkha tongthogoi romantic rok se habwi thango. Oh. O, nwngo tongthogoi se gan rwchai tongo. Tamo khe ba? Ano ma babu song kainwi bo chwla nai paikha. O, hinkhe ba kaham kok si bile. Tei busu bwrwi chuk khai tongna ba. Kaijakno to nango no. Kaijak siri. Ma, nwng dukhu no nanglak da, ang kaijak thangkha hinkhe. Tam dukhu nangna tong hino Lipika. Nini sle agi bo hani bwrwi kwbangma no phai thango wngwi thangkha. Ani bwkha chikonsa tongmani borokno wari kwlangkha. Kok khe nwng chalak khai jana hamjak tongo. Kok khe nwng nini agini bwrwi cholma mano saya amsuk chalak. Nono ang tamo chalak sana hino. Ani agini bwrwi rok nini sle sikang kwbangma no phai thango wngwi thangkha. Mira tongo, Sima tongo, Osima tongo, Songita tongo. Mira no manwi ang Sima no pogwi thangkha. Nono manwi ang Mira no pogwi thangkha. Omo haino ta life bo. Naidi. Ri kichik thangkha hwnkhe ri kwtal ma painai no. Juta patalai thangkha hwnkhe juta kwtal ma paisinai no. Life bo same omo haino. Chwng bo changing wngna nango. Achomsa naidi. Nwng ang bai hamjak tongwi se nono nini nokni borok rok nono kainai hinwi sai tongkha. Hingkhe ani bwkhano to ang kuar khai ma tonina nangano bwle. Obo ang ageno uansukjak. Chwng kwnwi hamjaklai tongo hinwi saimano se. Nini ma babu se bahai khe nini bagwi chwla naima khaino. Nwngba sal hamyani satung chwngsai phaima hai khe chwngsai phaio. Thangphuru hwnkhe nwng somsai se thango. Ang poito kwrwi kha nono tei. Hingke hamjakliya? Hamjago ang nono. Tho hingke kharwi thangnani hingke. Ang nono hamjago Lipika, bwkha bai no hamjago, hamjagwi no tongnai thwiya chakni bagwi. Haiphano ang nwng bai kharwi thangma glak. Tamo hingke nono nini ma babu song chwrai phangsini toriwi logriwi tubukha. Chwng kaijakma yagulo nini ma babuni hamari maya hinkhe chini nukhung khatani chwng thinango chini nukhung bahai khe chwngsajaknai hino. Chwngsajak bwsajak no naiya nukhung rok. Nwng sai de man, ani ma babu song chwla bura no nai tongkha, chakri khainai borok no kisa phano hamjakya. Chakri khainai se hinkhe ba kaijak siri ta. Chakri khainai chwla manani kwpal bo kaham wngna nango. Bwswk boyos wngkhna ba 40-50. Hai rok no wngkhna. Hinkhe ba nini babuni soman rok hai se bwle abo ba. Amtwi rok ta sadi. Amtwi saya khe tei tamo sana sa. O kha bo nang twrwngo no. Hinkhe ba kaijak siri ta. Kaijakya. Lipika, nwng kaijaknani khichidi. Nwng o chwla bai kaijakya hinkhe. Nini ma babu songno sadi ta teisa kisa sikla juan rok nai ridi hinwi. Ang nono sana hinwi tongo. Ang nwng bai chalnai hinwi no. Ang nono aswk bosor hamjagwi tongo manglakha. Ang nwng bai relation tini bai 2 bosorni slai bo lai tongkha. Ang thinango ang singer rok wngna muchungo. Obono ang success khlaina nango jesa phano. Nwng alka chwla nai kaijak sidi, nwng ano naisingwi ta tong sidi. Nwng ani slai bo teibo kaham manano. Ang bo ani imangno kisa success khlaina muchungo. Nwng tongkha hinkhe ani imang rok success wnglak. Aboni bagwino ang nono ma sakha, sana muchungya phano. Bwkha le kosto nango tei tamo khaina ba. Ang tongwi bo nwng nini imangno mwthang khaimang bwle. Nwng tongtwtwi bo ani imangno ang success khlai mano no. Hai phano kok khai hai ya se. Ang tongtwtwi se nini ma babu song bahai khe nini bagwi chwla nai mankha. Ani obo se question. Nwng sai mano bwle aphuru o ani chwla tongo hinwi. Nwng tamo saya hino. Tabuk nwng ano bwkhao tekto rina bagwi, kosto rina bagwi phai sapaio. Ang kaijakna wngkha hinwi. Nwng ano amo hai sapaikha hinkhe ang bahai wngno. Obo nwng kisa uansugwi naikha. Kaijak siri nwng. Ang nono tei narwkbo manliya, atkibo manliya. Ang ka kaijak khe bo kaijakni bagwi simi se tarik rok khu bwle. Tarik ri paikha, kok sunglai paikha, tabuk kaijaknai simi se baki bwle. Kaijak siri thang siri. Ang to thangnai no, haiphano nwng salsa ano muitu mangano. Amsukno sai kwlango ang thangkha. Kaijakna date fix wngkha, kok sunglai paikha. Srapsani bagwi ani life o tahani phai hino. Sal hamyani sal chungma hai khe chungsai phaio, srapsani bagwi. Tam sa mwnai, nono oro mang Delhi mogwi tongmung mang nugo. Tam dukhu nang nini mwnai asu? Kono dukhu rok kwrwi dara, haino siring siring tongkha ta. Kuno kuno ni bwkhao khut tongo. Nwng oboni bagwi no mogwi tongo. Tamo tong ano nutano khulogwi sade. Dara, ani chwla asomsa ano hamjak hinwi sai rwkha, amtwi bo mogwi tongkha ta. Boron chwla nini? Nono ba kok rok sungwi kainani bagwi date rok ri paijak bwla? Dara, norok to sai mano, ang o chwla bai choli tongo hinwi. Aboni bagwi no kisa oro mogwi ma tongo ta. Kuno oro mokno songna nangya. Nwng chakri khenwi chwla mankha na bwla? Nwma nwpha kok sungwi nono, nai sugwi nono hamjakri tabuk kainani hinwi kok sajak bwle. Nwng tabuk tei tamo nai? Nwng o kheto buini oro din mojira hajira tanai no nwng hamjak. Nwma nwpha jeta samani obo baino kaijak di bujikha? Tangnagwi soi khe tongdi. Hilik phalak tangdi ani sikango. Hello male, borosa, saichung sere chuka phaidi, kok salai tongnai oro. Chini nok saka bagano no phaidi oro no. Uff, male, kampai lengwi diboni maisi masa ekhu. Mare ang kana phaiya di. Ang ani chwla bai thangna sing kha bwle. Hai mare, nungni chwla bai thang ang tisa bai tongna sa te para logi se kwlwi. Hai mare, ang bo aswk nwng bai tongthogwi tongmaya bwle, ani bo nukhung khana jora wngkha. Do mare, thani ta thana porang bai kisa malai thani. Ta wana di mare, ang thana phuru non si logi twrang thanai hin tongo. Mare, nini dara Lipika kaklai ma kubui da? Kaklai kha po, Lipika ni bemai song lang ni Rubini da. Kaklai kha ba kaham no wngkha, bwrwi buisu lawi tongkha. Akon mare, o kok rok no bad di sidi. Hari si hungni dorom pai rok chakma rok lai rwmai kha. Kaklai gana kisa sari ko chini nogon mai chek chek sidi. Tam se lekha hwno? Dakti phaidi phat phat. Yakung ruwai suka. Sarigo duty si khai mangla kha. Yakung ruwai suka bwchai tongmang tongmang. Phaidi dakti phat phat. Himsiri tho, le lekha ang phaimani. Ari nono naisingmani gonta kaisa wngkha, tamo le rele hin sung khutisa. Himdi tho. Ari dara bai se warai ma phaisio, mare nogo thuna hinse sai ma phaisio. Are nini dara belai kheno kebengo chwng hamjakma jaga o. Bo to Lipika bai kaklai kheno kaklai kha. Tabuk chwngno sikagwi bo hai khaina naio. Wngkha aswk kok ta sasi. Himsiri tho bui nukha oro hamya uansuknai si. Himdi tho phat phat.